president ng'a Mister President, ense yaerire. Nchiche ase seneta. Seneta naye twabwate omoto omochanga, iga aria nyamiobe ekanisa boncha aria maate, okarore okaminyoka korwa ase gwaikaransete, ogasaba amabera ng'a amani ekanisa ime tore, abanto kabare ekanisa nabo bagosaba amabera, nabo bagosomera pendesia, ogasoma pendesia bosio bwa omosasiroti, ogateba father, Ntogosaine na gavana, ninwe momaete buna mogosanete because intwe ntomaeti naende ekero omonto agosoma pendesia, nere bikomanyete ebi bakorete ki? Akorete. Intwe ntomaeti ebi bogakorete na gavana Arati. Ninwe naye gwachiete okamonyerera father ng'a father lakini tomonyeti igwakwanete tokaigwa ebibe biago buna okobisoma rende pendesia. Ogasoma ogateba ng'a gaki nasaba speaker kare iga o national assembly omosike Moses Wetangula atobwatani. Toiche amo tokore egasi amo, tari arati ogosabete ng'a mobwatane, naye kwaeanete korwa ase kwaeanete korwa ogacha gosaba amaabera. Bono ng'ai okorusia rende arati okomoburukani, tonya gaki tonya tiga gwesoyia etintira ime, tonya gwachiete gotenena naye bieka nyamiobo, tari onde okwanete na abang'ina b'ekanisa barenge, bakagokania ng'a omong'ina torayia, kanyeka. Inki naye tonya ogwesoeria ase etente ime? Kanyeka kasuka amaega, tenya inchuo karagache bonchari enyomba abanto bakorore ng'a ee negoimenera epore ya Kisii County korwa bonchari nonyuomire. Bono nonya na omochimba akoboretie aria ekanisa tonya ng'aki, nkaigwa baboretie onye kwaroche naki bakwogererete na abanto bakwogererete tari onde obabangete naye gwachete buna gwachete. Igo inche nare kobasaba ng'a senator omosike Onyonka. Tiga konya goaka akasiasa igo ochore buna eseneta orete abagusii amo. Bwate siga aba na egasi onye kore tayari gokora amo na abagusii. Tiga korora ng'a onde ogocha kwarora nere omuya onde ogocha nkai bono kamogocha konyora omonto motebe ng'a nyarebe nere seneta aye onyonka nkwarwania onkwae nonye orenge omogetutu oino otagete ngotebe omaene. Onkwakorenta akoreta achie kogosibia na esabuni magasi iga, oruta chintacho ng'a yaya nsiberie Ragisona, Ragisona nchiasirete, onkwagokani ng'a Ragisona nchiaruete, nkwamochanda, bono kwarorire onkwae nkare, bono gwansire komotokia, gwansire goita arati. Aye ntokomanyete and we know ng'a aye nki okorigia, genda obwatoke ebiasara ebi obwate mbigotoka, tori koegwa kende keria orengereretie enkoro yago. Omonene Nyasae abasesenie mbuya mono.